Dobry, szczęść Boże. Teraz jeżdżę na dworcu jakimś Szarmatin. To jest jakiś centralny dworzec na tym, no. W Madrycie. No taki hałas, tutaj kupę ludzi, normalnie szaleństwo jakieś. No, mają spontaniczną organizację. No, mają spontaniczną, także jak narzekamy na polską kolej, to robimy błąd, a jak narzekamy na kolej niemiecką, to też zrobimy błąd. Ale jest sympatycznie, ludzie wszyscy się uśmiechają w każdym razie. Jest super, ciepło. Zobaczymy, jak to tam dojada. Teraz jadę do centrum metrem jakimś. O, to kolejny. Krzyczą jacyś ludzie. Wszystko pełne. Tak to się nazywa. Madryt, Chamartín Clara Campoamor. Ja, cześć.